Hai, sakantikon rimchaksoa iani gitalgipa video-na. Changsatai anga na·simangna Rummy Most Game-ko ra·bataijok ripengrang. Rummy Most Game da·oba gital dake update ong·taijok, bilongen namtaijok ne. Ga·aba ga·subatjok, kal·naba bilongen namjok. Aroba mijarangona bate dingaba dingtangbatjok, aroba tangka paisa lap giminrangko aro bonus man·giparangko withdraw ka·oba ta·raken trot dakemingna minit 2-ni gisepon naparijok ne ripengrang ne. Ia game-ko download ka·e kal·na sikenchim ong·ode description-o link donga, download ka·e kal·bo, bilongen altua ripengrang. Anga na·simangna da·alba kal·e mesokanggen bonus man·gipa tangkachi ne ripengrang ne. Bonus man·gipasa ne. Anga recharge-ba ka·ja, mamungba dakja ne. Bonus man·gipachi tangkachisa na·simangna kal·e mesokanggen, na·sima sakantian nikangna gita man·gen. Hai an·ching da·o joljol na·sima sakantian angni gameplay video-ko niangaibojokmo ripengrang. Hello ripengrang, da·oba anga game-ona re·bajok, na·simang niangna gita man·gen. Ia da·al pringni bakoba anga pringni na·simangna video tariatenga. Da·al ango tangka beta ong·jok nibo ripengrang ne. 4900 betaba donga ne tangkani ango ne. Iade anga mijalo na·simangna withdraw ka·e mesokatja. Da·al na·simang nikangskana gita man·gen. Da·o 350 tapato lap chengjok skanggipa tapato nibo. Ripengrang, anga skanggipa 350 tapaton, tiger chip-o tapaton lap chengjok ne. Nibo da·o beta ong·jok ango, 5266 tangka ong·jok ne ripengrang ne. Nibo, anga mijalo salgni ong·ijok withdraw ka·gija, withdraw ka·gija dona. Da·ale anga withdraw ka·e ra·gen ia tangkako. Da·oba anga tiger chip-akon tapatenga. 550 tapate niengachim anga tiger chip-ak. Niangbo ripengrang ne. Galgenma lapgenma, hai nina. Nibo ripengrang, changgni joljol anga lapjok ne. Changgni joljol anga lapaha nibo. Ia game da·o dipaten dakple namenga ne ripengrang ne, Rummy Most Game ne. Rummy Most Game-ko manderang namjana withdraw napja ine. Diba angnade maidake napaia withdraw. Tol·eba aganja, na·simangna kakketkon agantenga. Angnade napaia, indiba angna bru·uta basakbarangde ne. Basakbarangde salgittamrang ong·pila. Basakbade salsanon, salsarangni gisepo napa. Basakbade ka·ata grimin napa. Indirang dakane basakbade ne. Nibo da·oba lap taijok anga dragon chip-o 350 tapato anga lap taijok ne ripengrang ne. Nibo anga na·songna kakketkon agantenga, tol·eba aganatja. Dakemingna da·ode ango tangka 6992 ong·jok ne tangkani ripengrang ne. Nibo na·sima sakantian nikangna gita man·enga. Anga na·simangna tol·e aganatja, anga tol·e agate na·simangchiko man·eba cha·joa mo. Ripengrang. Dinba kangal, dinba kangal mo. Man·era cha·dapjawa. Anga kakketkon agantenga, an·tangde man·ani man·enga, da·o dipate tol·eba aganja. Aro withdraw ka·oba salsa salgnira ong·genchim ong·oba napade napenga ne da·o dipate ne. Indiba manderang bang·batan salsarang ong·jokon chakchikna sikja, uninstall-rang ka·e galaria mo. Uninstall-rang ka·e galpanabe, sengbo, salgni salgittamrangona ja·mano napteljaode na·simang complain ka·bo, complain ka·ode naptelaia ne ripengrang ne. Da·o anga tiger chip-a 250 tapatengjok. 250 tapatengaha ne tiger chip-a anga. Nibo 250 tapatoba anga lapjok da·alde. Galan dongkuja nibo, gongsaba galkuja ne anga ne. Da·ale laparang anga gimikan lapenga da·ode. Na·simangba kal·na sikode description-o link donga. Download ka·e kal·na gita man·gen.